Партызанскі праспект, адна з галоўных транспартных артэрый горада, даўно патрабавала капітальнага рамонту. Асноўны аб'ём будаўнічых работ прыйшоўся на гэты год. Агульны кошт праекта звыш 4 мільёнаў рублёў. Важкая доля была адведзена замене камунікацый. Когда мы делали капитальный ремонт Партизанского проспекта, естественно, вместе с водоканалом меняли все системы водоснабжения, проверяли их качество. То же самое это с системой канализации. Мы реконструировали саму систему организации движения. Где-то были уширения, дополнительные полосы. У нас только пришлось 34 троллейбусных опоры сместить. На тратуарах з'явілася новая плітка, на пешаходных пераходах тактыльнае пакрыццё з падсветкай. Далей у глыбіню вуліцы перанесены два прыпынкі. Пытанне, якое было найбольш спрэчным. Правильно мы сделали проектное решение? Мы убрали максимально от перекрестка. Транспорт, да? Транспорт убрали, да. Сейчас уже здесь пропускная способность, ввиду того, что убрали выезд, полоса добавилась, увеличилась пропускная способность. Шмат пытанняў кіраўніцтву горада задалі жыхары Партызанскага праспекта і наконт асвятлення, і наконт лавак і навесаў на прыпынках, і пра ўезды ў двары. Як адзначыў кіраўнік горада Аляксандр Рагачук, работы на праспекце яшчэ працягваюцца. Ахапіць усё ў адзін момант немагчыма, тым больш што аб'ектаў добраўпарадкавання ў горадзе шмат. В этом году в Бресте мы пошли на рекорд. У нас 33 дороги, 33 улицы заасфальтированы. Из этих 33 улиц 15 улиц, грунтовых улиц, которые впервые получили асфальт. Что касается Партизанского проспекта, мы здесь апробируем новые виды остановок, мы здесь апробируем новые формы государственно-частного партнерства, то есть участие бизнесменов в благоустройстве. И здесь мы серьезно поработали по сетям, то есть сделали задел на будущее десятилетие, чтобы эту дорогу не перекапывать. Жыхары Партызанскага праспекта ў цэлым задаволены тым, як змянілася вуліца, і спадзяюцца, што работы па яе добраўпарадкаванні працягнуцца. Я живу здесь 48-й год. Настолько приятно ходить, настолько идешь с таким воодушевлением, что ты наконец дождался этого момента. Освещение тоже. Ходить теперь по улицам одно удовольствие. Ну, конечно, разница большая была же. Плохо ходить было еще. Полотно хорошее, дорожное. Переходы хорошие. Мне нравится, как они сделаны, пешеходные. Везде. Новые подходы, новые технологии. Это хорошо. А вот заезды во дворы, вот это еще нуждается в улучшении, как я понимаю. Капітальны рамонт Партызанскага праспекта прадугледжвае і добраўпарадкаванне прылягаючых двароў і тэрыторый. Гэтыя работы будуць праведзены ў наступным годзе. На перакрыжаванні з вуліцай Арлоўскай з'явіцца сквер. Да канца ж гэтага года будзе завершана добраўпарадкаванне прыпынкаў і адной з парковак. Людміла Салдзіна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».